Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. Ya aten kaw na 2023 ning June shata 19 ya shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sum Yu Htoi kaw na tang madun sa wa sa na re. Ninggawn Daju Ginsum Komiti kawn woi awn galaw ai Lanam Hpung Tsin Hpruze Ninggang Gawdin Ginsum Lamang Hpawng Hpaw hpe Jahpawt 7:00 aten hta Naze Zinlawng Hpruze Gawdin Ginsum Pa hta galaw la lu sai re. Hpung Hpaw Lamang hta Salang Kaba Wa La Gumja Du kawn nna ginsum sa wa na gawdin ninghkring ni yawng gaw hkam maja zalet ai hte myit masin, myit masa kung hpan ai gawdin ninghkring ni byin tai wa hkra, ginsum sa wa na ten ginsum tara ni hpe yawng hkan nang hkan sa let, tengman tara rap ra ai lam hta gwi gwi shang tsap ginsum sa wa ga, nga nna ya na zawn Hpawng Hpaw mungga tsun ai. Yawng hkumhkrang hkam ja lam hte let ai, myit masin, myit masa kung hpan ai, anhte gawdin ninghkring ni mung, ginsum ai lam hta, byin tai wa u ga, ginsum ai ahkying aten ni, ginsum ai tara ni hpe mung, yawng hkan nang hkan sa let, ngwi pyaw let na ginsum sa lawm wa ga, tengman tara rap ra ai lam hta, gwi gwi shang tsap shingrawng gu ai ngu ai myit matsat hpe, ya kaw na anhte shaman la ga. Ya na zawn Lanam Hpung Tsin Hpruze Ninggang Gawdin Ginsum Hpawng Lamang galaw ai a yaw shada lam gaw, Wunpawng ramma ni kani nam hpam kaw nna hkoi tsan wa lu na matu, hkam ja bawng ring ai ramma shayi shadang sha ni byin tai wa lu na matu hte, anhte ginra ginsum ai lam hta ningtawn ai ginsum ninghkring ni grau law wa na matu re nga nna, Ninggawn Daju Ginsum Woi Awn Komiti Salang Kaba Nhkum Pan Htoi Awng kawn ya na zawn tsun ai. Ramma ni i, Wunpawng shayi shadang sha ramma ni, kani nang hpan kaw na anhte hkoi sai wa na matu hte e, anhte shingjawng ai lam hta e, tengman ai kaw e, gwi gwi rai na shingjawng tsun shaga lu na matu, bai na mung, hkam ja bawng ring ai i, ramma shayi shadang sha ni, byin tai lu na matu hte e, anhte a ginra hta e, ndai ginsum ai lam hta e, ningtawn ai ninghkring ni i, ginsum ninghkring ni, byin paw pru wa na hpe e, yaw shada rai na. Lanam Hpung Tsin Hpruze Ninggang Gawdin Ginsum Lamang hta, La Gawdin Ginsum Ninghkring Hpung 34, Nung Gawdin Ginsum Ninghkring Hpung matsat ni rai nna, wuhpung yawng 42 ginsum sa wa na re hte, ndai ginsum hpawng lamang gaw June shata 19 ya shani kaw nna, June shata 27 ya du hkra ginsum sa wa na lam nga ai re. Hpawng Hpaw Lamang hta 7 FC hte Laknak Kaba FC la ginsum ninghkring ni shawng ginsum hpang nga sai lam mung chye lu ai. Hpyen majan a majaw koi yen du wa ai mare buga de na kashu kasha ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna hpaji sharin lu na matu laksan hpaw sharin nga ai Alen Bum Hpyen Yen Lahta Tsang Jawng hta 2023 2024 hpaji ladaw hkaja lu na matu jawng ma 2000 jan du nga sai lam chye lu ai. Jawng lung ladaw nnan a matu jawng hpaw hpawng lamang hpe June shata 19 ya shani, Alen Bum Hpyen Yen Lahta Tsang Jawng Gawk Nu kaw jawng ma yawng hte jawng magam gun ni hpung woi sara ni shang lawm ai hte kyu hpyi ap nawng ai hte jawng hpaw hpang nga sai re. Ndai jawng hta laning hte laning jawng ma law jat wa ai majaw lapran tsang hpe lai wa sai jawng lung ladaw kaw nna tum bung kaw garan hpaw sharin ai lam galaw nga ai rai nna, mi na jawng kaba shara kaw gaw tsang 9 hte tsang 10 jawng ma ni hpe laksan tawn nna sharin hpang ai lam hpe galaw nga ai re. Ginjaw hpaji dap kaw nna gaw ningpawt ninghpang hpaji jawng ni hpe grade 9 kaw nna npu de sharin ladat nnan hte sharin ya hpang nga sai rai nna, tsang 10 hpe gaw dai ning na hpaji ladaw hta asuya jep hpang jahtum masat nna sharin ya nga ai hta, Alen Bum jawng kaw dai ning tsang 10 sharin hkam la na jawng ma yawng gaw marai 1115 nga ai re hpe mung chye lu ai. Samung Dingdung daw Kutkai Nampak Hka ginra nkau mare kahtawng hkan ja htu ai lam galaw ai majaw ginra masha ni hkauna galaw ai lam hta yak hkak dut dang nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn ja htu ai majaw hka ni hkum pup hka byin mat nna ginra masha ni a hkauna eka 500 jan a matu hka hpe n lu jai lang mat ai majaw hkauna galaw hkai ai lam hta dut dang nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai ginra masha ni gaw ya na zawn ja htu ai lam hpe gan jahkring kau ya na matu, ja htu bungli galaw nga ai ni hpe lang hte lang sa tsun jahkrup ai lam galaw ai rai tim, jahkring ya ai lam n nga ai majaw hkauna galaw ai hta grai yak hkak hkrum nga ai re hpe mung na chye lu ai. Ya aten gaw ginra shagu n-gu malu masha manu rawt nga ai re majaw, ndai yi sun hkauna hpe sha pyi atsawm grak lu galaw na hpe myit mada ai rai tim, ja htu ai lam hte seng nna lit nga ai salang ni hpe tsun jahkrup ai lam galaw ai rai tim, pat hkum ya ai lam n nga ai nga nna ginra masha langai tsun ai hpe Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam maja nga myit ga.